Иахьатәи ҳҭыжьымҭаҿы ҳара ишәҳардыруеит 69 километр Аҟәа иаҟәыҭханы ишьҭоу ақыҭа. Ҳамҩахыҵуеит ашкол ахь, ахәыҷқәа ҳбызшәа ахьынӡарҿу гәаҳҭоит. Ашәҟәы ҵаагоуп, уи иаҵагоуп, саԥхьоит есқьынгьы. Ашьхымзааӡара знапалаку анхаҩцәа ҳрыҿцәажәоит. Акы иашик 5, 6, 7 литраанӡа ҳасҭоит. Аԥсуа хәшәқәа рыҟаҵара иазҟазоу дышәҳардыруеит. Хәыҷык ҩадауҩ, избанзар, абга ахәы ҭахуп. Аҭаацәара дуқәа рхы зланыҟәырго еилаҳкаауеит. Ауҭра ҳамоуп, араса ҩышә-шьап сымоуп. Ҳаҭаауеит Реҷ Абаа захьӡу аҭыԥ ԥшӡа. Ирҳәоит, 8-тәи 10-тәи ашәышықәсақәа ирыҵаркуеит ҳәа. Ажәакала, шәҳацыз, иаҳбаз шәҳарбоит. Амҩа хада уааныҵны, иаҿыгу мҩакала 16 километр уцароуп Чхәарҭалынӡа. Ари ақыҭа агәаны унаӡаанӡа, алакәқәа рҟны еиԥш ҩ-цҳак урықәсроуп, аӡиас урроуп, уеихауардын, амҩа цәгьаҿы иԥушәароуп. Ақыҭа иагәылсны илеиуа аӡиас иацрыҵуа акәарақәа анаара улаԥш иҵашәоит, убри аҟынтә иџьашьатәым араҟа аӡыӡлагара ахьыҟоу. Иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп абри аӡлагара шаҟа шықәса ахыҵуеи? Еиҳабацәа изларҳәоз ала, 150-ҟа шықәса ахыҵуеит. Ишақәдыргылахьеит знык-ҩынтә, аха еиҳабы даныҟам еиҵбацәа уиаҟара ирыздырӡом ишлаҟарҵаша. Иҳамоу убри ҳалагәырӷьоит. Аӡы аныбзиоу, усҟан аус адыруеит. Аӡы аныбзиам, усҟан афымца ала убыс ажәытәцәа афымца аибарымаз, аха аус ауеит, хар амам, макьана ауаҩы ихы иаирхәартә иҟоуп. Иара аус шԥаауа, иаҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп. Уажәы ишәырӡбарц сылшоит, аџьықәреи ҳамаӡам ҳәа иахыԥсаланы иаҳа иԥшӡаны ишәсырбон. Аӡы лаушьҭит, аус ауит. Иаҳа иссаны иуҭахызар, абра ақәыргыларҭа амоуп, абри улаханы ҵаҟа илбааурҟәыр, еиҳа иссаны иалагоит, хәыҷык уҩахар, ирдыдны егьин, арахә рзыҳәан егьин. Ажәытәцәа абас иаҳдырҵеит, абри ҳаҿуп ҳаргьы, иаҳмырӡыр ҳҭахуп ажәытә. Абри аӡлагара иахылаԥшуа аӡәыр дыҟоума? Лично уажәы аӡәы дахылаԥшуеит ҳәа ус акәӡам, ишыҟоу, абра изеилоу, еилоу, абас 20-ҟа ҭыӡы, дара еицхырааны иҟарҵоит, идырхиоит, аус адыруеит, дара ирызҳоит. Уа ҩызгьы-ҩызгьы аӡәык дахылаԥшуеит ҳәа ус акәӡам ишыҟоу. Изҭаху дааины, нас, аус Изҭаху дааины аус аируеит, иара ианизхаша ианилагалак, аӡы иркуеит, егьуеит, иааԥссаны, иаарыцқьаны иҩныҟа дцоит. Ари аӡы аҭоурыхс иамоу. Ду, аиҳабацәа ишырҳәоз ала, зыџьымшь шкәакәаз аӡә дынхозаап абра жәытә. Исыздырӡом уажәы иарбан шықәсақәа ракәыз, аха аџьымшь шкәакәа изыҳәан. Убыс ауп ажәытәцәа ишырҳәоз, гыршәала ихугозар, ҵарче ҳәан, убыс иалҵуеит. Убри изыҳәан иашьҭазаап абри, убри азыҳәаноуп ҵарче азыҳәан. Аӡы аӡуп, аха уи гыршәала иаҳа даҽакала зыџьымшь шкәакәаз изыҳәан. Абессалон сахьиҿцәажәоз еилыскааит аԥсуа хәшәқәа рыҟаҵара дшазҟазоу, уи аус зҿиҵааз иан Зоиа Нарманиаԥҳа шлакәу. Сан рыцҳа лакәын. Сара санхәыҷыз аахыс убри сгәалашәоит. Абри аҭәҳәақәа ажәеинраала еиԥш исҵахьан. Абри хәыҷык, нас возможность рмамызт сани саби азыҳәан аҵара ахь сзымцеит аҳәан. Хәыҷык бзиа избон ажәеинраала аҵара, ажәеинраала исҵеит, нас-нас ауп абри џьара акы ишаԥсаз иангәасҭаз. Шәан иарбан хәшәқәоу иҟалҵоз? Уи амаҵ зыцҳауаз ахә ҟалҵон, ахәыҷқәа рыхә ҟалҵон, ҿыц ииз ахәыҷы ихә ҳәа иҟалҵон, амариал зыцҳауаз рыхә ҟалҵон, алаԥш ахә ҟалҵон, сеидру, уи даара жәпак, аха уеизгьы-уеизгьы сара абри есқьынагьы дҟалоз џьысшьон сара. Уеизгьы-уеизгьы ана ԥыҭ-ҷыҭк саргьы џьара акы здыруеит, аха уажәы иаамҭам абри аҳаскьынқәа излылхуаз убырҭ, иаамҭам уажәы убырҭ шәсырбарц, уеизгьы-уеизгьы аӡәы исырбаргьы убригьы сҭахӡам. Амч рацәаӡоуп, ус? Сеидру, абас еилыскаахьеит саргьы, убыс исаҳахьан, убыс соуп саргьы. Шәара иарбан хәшәқәоу иҟашәҵо, иҳәап, ишәзыҟаҵои? Сара еиҳагьы абри сан рыцҳа иҟалҵоз рахь алаапк ахәшә. Алеи ацгәи маапкырц азыҳәан иахьа адәы наҟарҵоит агәыр. Сара ҳаскьынла издыруеит убри шыҟарҵаша. Есааԥынк убри ауржәыр алеи ацгәи иаапкуеит ҳәан ишәатәы, ну, ацәымшәароуп, убри убыс иманшәаланы егьин ажәытәцәа, ну, џьара акала рыԥсы ҭан убырҭгьы ҳәан ус иалҵӡомызт, уеизгьы-уеизгьы џьара акы рдыруан убырҭгьы. Шәахәаԥш, иара аҵиаа анбаҵышәхуеи, иҳәап, абри ахәшә? Кәыркәа амзаз. Иуль ҳәан зырҳәо, кәыркәа амзаз убысҟан иҵухроуп, абри ашәшьыраҟны иурҩароуп, убри ала иалухыроуп, ус иауҵароуп. Аҵиаа аныҵышәхуа амшқәа ыҟоума? Моумоу. Инышәҭаху, иҳәап, ашьыжь, ахәылбыҽха ус? Просто иҟоуп, иҵухыроуп, ашьыжь умцәажәаӡакәан угыланы иҵухыроуп, иҟоуп, любое время ҳәан иҵыхны иауҵар ҟалоит, убри ҩызақәагьы ыҟоуп. Уи ианыҵышәхлак ашьҭахь, џьоукы-џьоукы аџьыкхыш аҵарыԥсоит. Шәара ус ҟашәҵома, мамзаргьы? Просто иҵухуеит абри, иуҭаху алухуеит, иаанхаз, уи отход ҳәа зырҳәо, уи наҟ икауԥсоит, ухы иаурхәаша, ухы иаурхәа. Иарбан хәшәқәоу иҵегьы иҟашәҵо? Ахәшәқәа еиҳагьы абри алаԥш ахәшәгьы сылшоит иаасҵар, аха хәыҷык ҩадауп, избанзар абга хәы ҭахуп убри. Абга хәыц. Ақәыџьма ҳәа изышьҭоу убри ахәыц аҭахуп, абри ахәыц аԥшаара хәыҷык ицәгьоуп. Убри узыԥшаар, уигьы иасуеит, алаԥш ахәшә. Уи ада иҟауҵар ҟамлаӡои? Уи ада, уи аус ауӡом рҳәон, сеидру, иззырҵаз аус ауӡом рҳәон, саргьы убыс исҵеит, убыс еилыскаахьеит. Ишәахәаԥш, иҟоуп алаԥш наҳәҳәа, иҟоуп абзалаԥш, аԥсылаԥш. Абри ишәҳәаз алаԥш уи амхра уи зызки? Ауаҩы илаԥш. Ауаҩы илаԥш. Ауаҩы илаԥш. Арахәгьы, ашәахәгьы ҳажәытәцәа убыс ирдыруан, алаԥш дамкааит ҳәан, иақәныҳәаратәы убри аҩыза аусгьы рыман, убри аҩызагьы аҭагылазаашьагьы рыман ажәытәцәа. Арахә аԥсаса, ауасеи аџьмеи абри инаркны Шәанынӡа, хыхь. Арымҩа ҳәа иашьҭоуп, убрахь арахә карцон, егьиуан, амҩан усҟан арха аасҭа аԥсҭаҿы ауаа уԥылон, убырҭ рылаԥш аԥырхага амырхарц азыҳәан ахәшә ҟарҵон специально. Убри саргьы исылшоит, убри ақәыџьма ахәыц соур саргьы иасуеит. Ишәыдҵаало ауаа ыҟоума? Иҟоуп, ааигәа-сигәа, сан рыцҳа лымышьҭахь са соуп изыдҵаало. Избанзар, уи лдыруан, убри лахь са исҵахьеит, нас аҳәсацәа ирҵахьеит, аха урҭ ара иҟаӡам, ҳақыҭараҿы иҟаӡам, са соуп изыдҵаало. Изласылшо ала, гәык-ԥсык ала срыцхраауеит. Ишәыдҵаало ауаа иарбан хәшәу ирҭаху еиҳараӡак? Еиҳарак алаԥш ҳәан убриоуп изышьҭоу. Уаҳа. Абыржәы еиқәаҳаԥхьаӡозар, нас алаԥш уи ижәдыруеит, арахә шәҳәеит, нас арахә зҳәо, нас ала. Алаапк ахәшә здыруеит. Амариал? Амариал аҭәҳәа здыруеит. Амаҭ зыцҳауа аҭәҳәа здыруеит, Аха ауаҩы изыҳәан, уажәы са стәы ҟасҵоит, аха уеизгьы рекомендациа исҭоит аҳақьымцәа рахь дцар. Еиҳараӡак арахә рзыҳәан еиҳараӡак, арахә рзыҳәан еиҳараӡак. Ашьха ашьапаҿы ишьҭоу ақыҭа Чхәарҭал аӡбахә 1930 шықәса иаҵанакуа аҩыратә хыҵхырҭақәа рҟны иаҳԥылоит еиуеиԥшым Чхәарҭоли, Сқәарҭоли, Чхәарҭал авариантқәа рыла. Ақыҭауаа рҟынгьы аетимологиа аганахьала ирымоу агәаанагарақәа маҷым. Чхәарҭал, уажәы изларҳәо ала, чыхәа, чыхәа, ачқәа, чыхәа, ахәа иаԥшыз аҽқәа ыҟан. Убурҭ абра, ну, аӡыжәра азыҳәан иҭалон абра аӡы аҟны. Чыхәарҭал, чыхәа, ирҭал аӡоуп, лҳәеит, аӡгьы Чхәарҭал ахьӡуп. Ну, Ҵарча ҳәа ианырҵеит, аха уи Ҵарча другой вопрос. Чыхәарҭал. Аӡы ианахьӡырҵа, абри аҭыԥ зехьынџьара Чхәарҭал иахьӡырҵеит. Чыхәарҭал. Ахәа, ахәа, афшәы, ну, песчаный, песок. Иҟами, убус, Кишорцхен, этот по-мингрельски. Аха аԥсшәала Чыхәарҭал. Абри азыҳәан, абри иахҿианы адгьыл Чхәарҭал иахьӡырҵеит. Иҳәап, аҩыратә хыҵхырҭақәа рҟны абри Чхәарҭол ҳәа убас иарбоуп џьара-џьара, иаанаго жәыблак ҳәа, иҳәап, агыруа бызшәаҟынтә еиҭаугозар, жәыблак. Чхәароҭоль. Чхәароҭоль, вот абаа гылоуп анахьынтә, ижәбоит абрахьынтә, аиеи. Чхәароҭоль. Ҭоль это по-мингрельски ауаҭах. Ҩ-ҿык змоу, аҿы ҳәа ирымҳәои? Аҿы иаҭаугар аурысшәала рот, двухротный, трёхротный дом ҳәа ирҳәаӡом. Двухкомнатный, трёхкомнатный ҳәа ирымҳәои? Ну, и ҭоль, ҭоль, это глаза по-мингрельски, аха уи ус ошибкала ирҳәон. Ну, Чхәароҭоль, Чхәаро, этот, агыршәала абас ирҳәон. Аха Нас уи аԥсшәала иашаӡам ҳәа усоуп. Аиеи, аиеи, избанда убра уажәы ани абаа, абрахьынтә иубоит, хыхь уанхало, жәуаҭахк амоуп, жәба, иуԥхьаӡар. Убри ус ирҳәон, ани Чхәароҭоль, ну, Чхәаро, девятый комнатный. Абаа ихылҿиааны убас. Аиеи, убыс иахьӡуп ҳәа акәын агыршәала. Ари Чхәарҭал иаҳа иаднагалоит иара. Иҳәап, иҵегь даҽа версиак сԥылеит, Џьхәар-џьал ҳәа. Убри, уигьы Џьхәар, Џьхәарҭал. Уи абра аӡәы, ну, аԥҳәыс дигеит, аха дыхандырҳәит амаҳә. Аха амаҳә уи абна дылан есымша, уажәыгьы усоуп, анахь ақыҭа ихы ирбом. Аха ачара ианынҵәа, уахынла амла дакит, амла, амла данакы, ани абысҭа иахьҭарҵоз аџьхәар ианымхеи, убра дҭалазаап убри афара, арахь дырбар дыԥхашьон. Ну, ари ажәлар изларҳәо алоуп. Џьхәарҭал, Џьхәарҭал ҳәа ихыччо иалагеит. Нас убри аҭыԥ Џьхәарҭал. Шәахәаԥш, асовет аамҭазы абраҟа анхаҩцәа рнапы злакызи, изҿызи? Изҿыз, да, чаи, убусҟан абри ареволиуциа ианыҟалаз, нас асовет мчра ианшьақәдыргылоз, абра иахьӡырҵеит ақыҭа аколнхара КИМ, колхоз имени молодёжи. Колхоз имени молодёжи. Аибашьра ду иҟамзи анемеццәа рҟны аибашьра, асовет еидгылара, ну, аибашьра ианыҟаз убысҟан аԥхьа 39 ашықәса азыҳәан ГЭС аргылара иалагеит, аха аибашьра ианалага иаҟәыҵит. 49 рзыҳәан ацәашьы иоурышьҭит. Ну, открыли там ГЭС, аиеи, то убри аахыс ҳақыҭаҿ есымша иҟоуп абри ацәашьы. Сара исықәлоуп иара, ГЭС иҟоуп уажәыгьы, аха уажәы аус ауӡом, ибгахьеит, аха аус ауан. Акультурас иҟаз, иадырхәоз иарбан культурақәа, нас ачаи, аҭаҭын? Тәунг, аҭаҭын, аҟанҷ, Уажәы иҟаӡам, аҭаҭынгьы ыҟаӡам, ачаигьы ыҟам, арахь шәахьаауаз, зехьынџьара армарахь, арӷьарахь, амҩақәа, адгьылқәа зегьы ачаи иҭра акәын иахьыҟаз. Уажәы шурҭгьы умбаӡом уи. Нас арахәгьы афермагьы ҳаман. Ажәқәа рферма, нас аџьмақәа, ауасақәа, абрахьынтәи уажәы абрахь ижәбо аӡықәҭ ахьӡуп. Убри иахыҵуан наҟ акьыба ҳәа, уахь икарцон. Акьыба еиԥш цәгьала ахыҵра ыҟан, нас пахшәынџьара ыҟан. Егьӡаашра уи перевал ҳәа изырҳәо ахыҵырҭа ыҟан. Убрахь уанахыҵуаз, Чамҳарахь, вот ахьӡқәа, аԥсшәа ахьӡқәа роуп иҟоу. Чамҳарахь уи Гамсаниа иркын, убра арахә карцон. Нас Быҟәнысҭоу, Быҟәынсҭоу хәыҷи, Быҟәынсҭоу ду ҳәа иҟан. Ҳаџьым ижырҭа, уажәыгь иҟоуп, убра ахаҳә иасуп, сара сыҟан уа. Уи аӡы, армарахь ицо аӡы Егры иҭалоит, арӷьарахь ицо аӡқәа Кәыдры. Вот. Нас уахь арымҩа. Арымҩа иахьыҟаз убри сабду иаб Барҭӷә ихьӡын, Иааԥҭра ҳәа акартагьы ианын уи. Аԥсуа ахьӡқәа роуп абра иҟоу. Агыруагьы иҟоуп, агыршәалагьы иахьӡқәа ыҟоуп, аха 85, 90 процент ахьӡқәа зегьы аԥсшәалоуп. Ақыҭа агәаны игылоуп 1900 шықәса иаҵанакуа ауахәама хыжәжәагә. Уи аҭыӡқәа хыԥсхьеит, ахыбрагьы амам, аха уеизгьы Анцәа имчра ныҟәызго доуҳатә ҭыԥны иԥхьаӡаны, арахь ауаа ныҳәара ҳәа имҩахыҵуеит. Ирҳәоит, ари ауахәама ахыбраҿоуп иахьалагаз ақыҭа хәыҷқәа аҵарадыррахь рхьаԥшра, уи агәыбылра адыркра. 1125 шықәсазы арҵаҩы Сониа Гармелиа ауахәамаҿы арифметика, аҭоурых, ауахәаматә шәаҳәара уҳәа еиуеиԥшым аамҭақәа рзы ахәыҷқәа азыҟалҵон. Иуҳәар ауеит, ари ауахәама ашкол иашьаҭахеит ҳәа. Сынтәа уи шәышықәса ахыҵра азгәаҳҭоит. Раԥхьатәи ашкол ахыбрас иҟаз Емхаа рыҩнаҭа акәын. Уаҟа ахәыҷқәа ԥшьышықәса аҵара ддырҵон. Ашкол амҿы излалхыз ала, ҳаамҭанӡа еиқәымхеит. Иахьа иҳамоу ашкол ахыбра ргылан 1192 шықәсазы. Аибашьра ҟалаанӡа ашкол аҿы аҵара рҵон 400-ҩык ахәыҷқәа. Аԥсуа-ақырҭуа секторқәа ыҟан. Аибашьра ашьҭахь 1996 шықәсазы ашкол аусура еиҭалагеит. Иахьазы 58-ҩык ахәыҷқәа ҳамоуп, 12 класс ыҟоуп, арҵаҩцәа рылагьы ҳаиқәшәоуп. Ашкол аҿы иахьатәи аамҭазы проблемас ишәымоу? Ҳапроблемақәа ртәы ҳҳәозар, актәи уи ахәыҷқәа рмаҷхароуп. Иааиуа ашықәсазы актәи акласс ҳзаамыртыр ҟалоит. Ахәыҷқәа ҩыџьа заҵәык роуп иҟоу. Ахыбра аиҭашьақәыргылара аганахьала, 2017 шықәсазы ашкол ахыбра ԥсахын, иҳәынҭқарратәым аиҿкаара Old Vision иабзоураны. Ашкол аҩныҵҟа акапиталтә ремонт ҟаҵан. Ашкол аҿы уажәтәила асекциақәа ыҟам, избанзар аспорттә уада аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа цоит, иҳәеит ашкол адиректор. Ҳара аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз амш аҽны Тҟәарчал араионтә комиссиа алахәылацәа ашкол аҿы агәаҭара мҩаԥыргон ахәыҷқәа рхатәы бызшәа ахьынӡардыруа, иахьынӡақәцараркуа аилкааразы. Акомиссиа алахәылацәа иҳарҳәеит агәаҭара алҵшәа. Идыру усуп, иахьа Чхәарҭал инхо ауааԥсыра, жәаҳәарада, ирацәаҩуп ԥсышәала ицәажәо, аха ахәыҷқәа ашкол иҭало рыбжьара иҟоуп аԥсуа бызшәа бзианы иззымдыруа, зынӡагьы иззымдыруа. Ари апроблема даара иҵарны иқәгылоуп Аԥсны зегьы ахы-аҵыхәа, аха Чхәарҭалаа рҟынгьы ари апроблема иаҳа-иаҳа еиӷьхо ицоит, аха иҟоуп макьана аԥсуа бызшәа азымдырра, еиҳараӡак ахәыҷқәа актәи акласс ахь иааиуа. Убри ахшыҩзцара гәцаракны араҟа еиҿкаауп азыҟаҵаратә класс. Ашкол иҭалаанӡа аԥсшәа ззымдыруа убри азыҟаҵаратә класс аҿы иахысуеит аҽазыҟаҵара. Ииашоуп, урҭгьы иркуа арҵага шәҟәы макьана ҳаиқәшәеиқәшәамгьы, арҵаҩцәа убра аус зуа рхы иацхраан, иахьа иҭыжьу арҵагатә материал рхы иархәаны ахәыҷқәа рыбз аԥҽра, абызшәа дырҵара аус иалагоит азыҟаҵаратә класс аҿы. Иахьа ҳара ҳаҭааит азыҟаҵаратә класс, ашьыжь аурок аҿы ҳтәан, иҟаҵоу рацәоуп. Ахәыҷқәа уажә иҭыжьу, иаҳҳәап, ҳаԥсуа алфавит оума, ашьҭыбжьқәа ахәыҷқәа изларҵаша алабҿабатә маҭәарқәа ыҟоуп, рхы иархәаны аусура цоит. Иахьа ҳазҭаз иқәыԥшу ҳуниверситет аушьҭымҭа лоуп, аус луеит илгәарԥханы, итәоу ахәыҷқәагьы агәазыҳәара рыманы, ҳашьҭыбжьқәагьы рҳәошәа, иаҳа ицқьаны иазааигәан иазнеиуашәа, абас ҳбеит, аус руеижьҭеигь рацәак ҵӡом, ишыжәбо еиԥш, шықәсыбжакоуп ицахьоу. Ашкол хәыҷқәа аԥсшәа шырдыруа агәра аагартә иҳацәажәеит, ажәеинраалақәа иҳазрыԥхьеит, аиашаз уи ҳгәы ҟанаҵеит. Ашәҟәы ҵаагоуп, уи иаҵагоуп, саԥхьоит есқьынгьы, ашәҟәы ҩызоуп, дунеихагоуп, саԥхьаразаргьы. Саԥхадгьыл ахьизоуп, уи хан иазырҩызоуп, са исзыҳәан уи еиӷьуп, наиарбан ҽакы, саԥхадгьыл ахьизоуп, разҟымҩа урбазоуп, уи иоуп гәыбылала ҳаидызкын зегьы. Абар сыԥсадгьыл, абри сбираҟоуп, сара саԥсуоуп, сахьиз абраҟоуп. Ақыҭаҿы дәқьанк ыҟоуп, уи асааҭ 9 инаркны 6-нӡа аус ауеит. Аратәи аҭауарқәа реиҳарак Галтәи аџьармыкьаҿынтә иаагоуп, иҳәеит аҭиҩы. Адәқьан ааигәара ачазырҭагьы гылоуп, аха уи ҳнеимҭаз аус ауӡомызт. Рнапы злаки, хныҟәгашьас ирымоузеи анхаҩцәа? Арҭ азҵаарақәа рҭак ҳаҳарц азы ҳамҩахыҵит Рамин Шьаниа иахь. Аԥшәма иҳаиҳәеит ашьхымзааӡара инапы шалаку, ишьхымзақәа ахьгылоу аҭыԥ ҳирбеит. Ԥшьышә-ҵәрак иман да. Абри аараса цара даҿын да. Аараса. Абри ихасҵеит, уара, саԥсит зегьы. Нас иахьатәи аамҭазы шаҟа шәымеи? 40, 50 ҵәрак. 400 ҵәрак иман, уа, коробкақәа шаҟа иҭоуп убраҟа. А ишәзырҵада шәара? Сеидру, уара. Изҿышәҵада? Сара стәоуп, сара ҟаиҵоит, иаби иани 20 шықәса, 30 шықәса иман. Уа 400 ҵәрак иман да. Абри ианхоит. Иаԥсит зегьы. Аҭра шәымацара иҟашәҵома? Аҭра. Сеидру, снеиуеит, сыхәаԥшит сара. Издыруеит абзиараз. Сыхәаԥшит, саицәажәоит. Абас, абас. Миод. Иацы 40, 60 литра иамхит. Ручной ҳамоуп, автомати абри ази, механический, коробочный, сҭахӡам сара, по-крестьянски ручной да. Октиабр, ноиабр месяц анхоит. Абри аҩыза акы иашьик 5, 6, 7 литра аанӡа миод ҳасҭоит. Ишәҭиуама иара ацха? Ко. Иабашәҭиуа? Гал, Тҟәарчал, Арникәаз абрахь идаауеит, 300 манаҭ, 400 манаҭ литра. Рамин ашьхымза анаҩс, араса 1500 шьапы изгылоуп. Сынтәа акрышәзыҭима араса? Ко, исыжьит килограмм, 2 тонна, 1,5 тонна ҟалоит. Закәи 60 манаҭ иԥсоуп, исхалаӡом, мала абри закәи 60 манаҭ. Многодетный ҳаҟоуп, хыҷкәынцәа сыман. Трудимся, мучаемся, ишԥаҟаҵари, абас. А мандарина? Абри амандаринақәа, абри в этом году ҳазгоит. 200 ҵәрак ауп. Еиҭашәҳаит сынтәа. Оо, еиҭасҳәеит, абра Кахора аҟынтәи ҳазгоит, абрахь, абри акы ҵәрак 200 манаҭ, 250 иԥсоит. Араса иҭиит, хәыҷык аԥара ҳазгоит, пенсиа абас, убас да. Ақыҭараҿы еиҳараӡак абриоума шәнапы злаку? Гәырлиԥшьа мандарин акәшара даҿын. Месяц, акы месяц аусураҿы убрахь абри глава администрациа тутка маршрутка иамоуп, убрахь дцеит. Иацы 15, 20, 24 иашьыкқәа ҳаршоит. 2000, 2000, 3000 манаҭ ҟаиҵоит. Ақыҭараҿы иахьазы проблемас ишәԥылои шәара, аӡы шәымоума? Аӡы қо ҳамоуп, убрахынтәи ауеит, мара проблема закәи? Возможность ҳамаӡам, ҳа. Сакуа исҳәарц исҭахуп. Алашара. Алашара азыҳәан сҳәеит, 15 мызқьи. Ари закәызеи? Сара малоимущий многодетный семья ҳаҟоуп. Половина изҟалаӡом. Администрациа снеиуеит Тҟәарчал, ҳаицәажәоит, ҳаисҳәеит, абас, абас, аиҳәеит. Нельзя. Группа инвалидности иҭахуп, абри иҭахуп, абри иҭахуп, ду. Какое согласие исҳәаӡоит, ду. Алашара хәыҷык даара бзиоуп, 15 мызқьи. Асас быжь-насыԥк имоуп, данцо акы ааныжьны дцоит, убри ахшыҩҵак ҳгәы иҭакноуп ақыҭа анхаҩцәа ҳшырҭаауа. Берзениа рыҩнаҭахьы ҳанымҩахыҵ, аԥшәма илабашьа ыҵарсуа даҳԥылеит. Нур Берзениа иаҳзеиҭеиҳәеит ари агәараҭа аҭоурых, иабдуцәа арахь ираашьаз, анаҩс ишиасыз атәы. Ҳара ҳажәеицәа Гәдоуҭантә иаахьан. Берзениа Гәдоуҭантә иаахьан, Дырлыԥшьынтәи. Џьынџь убра ахоуп. Арахь мҩахыҵхьеит. 1996 рзы сабду Кәыкә Берзениа ԥҳәыс дааигеит, Ӷәымарушьтәи агыруа ҳәа. Баҷаиаԥҳа. Ара аԥсацәан, ҳақыҭа аԥсацәан. Аԥсаа анаарга, хәыҷык агырцәаха иалагеит, раҳәса рыбызшәа ахьагеит, мамзар аԥсуа қыҭоуп ара. Азанааҭ иқәырҵоит хәышықәса, ацәгьа бзиарахь далымҵыр сабду, агыруа ԥҳәыс дааугазар. Сабгьы, саб иашьцәагьы зегьы ҳаԥсуарамзи, хәыҷык ҳалагала саб Тҟәарчалтәи Ҷкадуаԥҳа дааигеит. Аҭаацәара иалагеит. 1932 рзы аҭаацәара далагеит саб Бегәа Берзениа. 37 рзы аликбез, 32 рзы аликбез ыҟан аҵара. Абри ала аҵара, инҵарақәа далагеит. 37 рзы раԥхьаӡа акомсомол ячеика аахьан абра, қыҭаҿ. Нас 51 рзы аибашьра ихатә гәаԥхара аарыӷ дцеит. Ари ауп Берзениа Бегәа Кәыкә-иԥа. 1918 шықәсаз дииз. Аибашьрахь ихатә гәаԥхарала дцеит уаҟа. Керчь аибашьра далахәын, Курская дуга ҳәа иахьашьҭоу аибашьра далахәын, уахьынтә еишәаҟа имамкәа абыс дааит. Благодарностьқәа рацәаны иман. Сталин иблагодарность ахьызқәа абриоуп, лично Сталин иблагодарность имоуп. Уахьынтәи данааз ҭаацәара далалеит, хәыҷқәа иаазеит. Ашаҟаҩык ахәыҷқәа? Ҩыџьа, аиашьа аиаҳәшьа ракәын. Саби сымамида, уи лыҩнаҭа лымоуп уахь, Тҟәарчаԥан. Ԥыҭраамҭак иԥсы ҭан гәаҟны, нас иԥсҭазаара далҵит 72 шықәса рзы. Ақыҭараан злаку аус, абри ацитрус, араса, уаҳа араса ҩызгьы-ҩызгьы ыҟаӡам, и арахә. Абри ауп ақыҭараан иҳамоу. Ацитрус шәҳәеит, уи шаҟа шьап шәызгылеи? 200 аҟынӡа сызгылоуп уажәы идуқәоу, аҷарақәагьы еиҭасҳаит уажәы корней 160 аанӡа. Абрахь ашьҭоуп уигьы. Абри алоуп иаҳа ақыҭараан ҳазлаҟоу. Сынтәа ишәзыҭима? Иаҳҭеит, аха даара, даара иуадаҩын аҭира. Ахә шаҟа иҟазеи? 25 иааԥсан сначала, нас 20-нӡа илбааит, 20 ҳәа арлаҳәа ҳҭеит убригьы. Уи ауаа арахь ишәзаауазма? Арахь иааиуа. Арахь иааиуа, избанзар, клиентқәа ҳамоуп, ну, зехьынџьара ыҟаӡам, аха уи дысзыԥшаахьеит, арахь иааиуа, абрахьынтә иргон. Ҵыԥх аасҭа сынтәа еиӷьызма аҽаҩра ианыз? Аҽаҩра бзиан, аха ахә ыҟаӡамызт. Ацитрус анаҩс арахә шәҳәеит. Арахә. 15 аҟынӡа сымоуп, ахәыҷы ду уажәы макьана азыҳәан. Исцәыӡыгьзгьы ауп уи, ақыҭараан убыс ауп иҟалҵари. Ашьхара ҳамоуп ара. Аҭыԥ бзиоуп, арахә азыҳәан сам ираз ааӡатә аҭыԥ ауп. Арахә азыҳәан. Уи анаҩс уаҳа иҵегь шәнапы зқәыз? Уаҳа закәи, арҭ аиҳабацәа пенсиа рымоуп, сара ашкол аан аус зуан, совхозс аус зуан, аиеи. Уанӡа арҵаҩы саан, аха нас саҟәыҵит, сеидру, нас аиҳабацәа хәыҷык ичмазаҩуп, каждый, ну, есымша сныҟәаргьы, уи аамҭа сымаӡам. Уажәы аҩны соуп иаҳа, сылбаауа схала абас. Аҿар ақыҭараҿы еиҳараӡак рнапы злаки? Опять же, абра аҿар основной ашкол аус руеит, аус зымуа уи иалҵны ицахьеит. К сожалению, аус иҳәаша. Ирацәоума еиҳаб зқыҭа аанзыжьыз? Қо, ирацәоуп, ирацәоуп. Агород ахь ицахьеит, основной Гал, ну, абас Гал, основной Гал ицо. Избанзар, ахәыҷбаҳча уа иҟоуп. Основной абри азыҳәан ауп уахь иахьцо, ахәыҷбаҳча ыҟаӡам. Абри азыҳәан нас ахәыҷқәа рымоу уахь ицоит, ну, уа иаанхо. Аҿарацәа уеизгьы-уеизгьы ыҟаӡам. Шәара агәаҳәара шәымаӡам зқыҭа ааныжьны ақалақь ахь шәцаны? Мамоу, мамоу. Агороди сареи, ай. Аԥшәма ҳааиҿцәажәаны агәашә ахь ҳхы ҳархон еиԥш, шәымҩа сақәым ныҳәақәа шәысзаушьҭуам ҳәаны иҩцарахьы ҳааиԥхьеит. Анцәа зегьы ҳиныҳәааит, ҳаԥсуа жәлар, ҳаԥсадгьыл Анцәа иныҳәааит. Ҳаԥсуаа ҷиаат, ишьҭаат, икакаҷхаат. Иахьа уажәраанӡа абра сшақәымгәыӷуаз, иахьа абра аԥсуаа ҳнапаҿы шәымҩахыҵны, ҳаҩыдақәа хышәхыма, агәырӷьарақәа ҟалааит шәнапаҿы, ҳацаз, ҳацабаз. Шәымҩа, шәыӡы зегьы Анцәа шәирманшәалааит. Еицара ҟалааит аԥсуа инапаҿы, иҷиаат, икакаҷхаат. Абри ажәа зышаз, абри аԥсабара зышаз, Анцәа разы иагмырхааит аԥсуа инапа. Гамисониаа рыҩнаҭаҿы хҩык ахәыҷқәа рааӡоит. Аԥшәма аргыларатә усқәа инапы рылакуп. Уи инарываргыланы ақыҭанхамҩатә усқәа гәыгәҭаижьуам. Хәҩык ахәыҷқәа срабуп, рызегьы ҳқыҭатә школ иҭоуп. Аҭаацәа рахьынтә сара аус зуеит, исырҳауала сҭаацәа ныҟәызгоит. Аԥшәма иҳәеит мчыбжьык ахь знык ақалақь ахь дышцало, уа зда дхәарҭам аҭауарқәа шааихәо. Ваԥхьвиа иҳәеит атранспорт аганахьала уадаҩра шыҟам, автобус ақалақь ахь мчыбжьык ахь хынтә ишцо. Ҳқыҭақәа зегьы рҟны еиԥш араҟагьы ирацәоуп иблахкыгоу аҭыԥқәа, аҭоурыхтә ргыларақәа, аӡхыҽҽақәа. Иахьа урҭ рызегь шәырбара ҳҽазаҳкуам. Иалаҳхыз руак Реҷ абаа ашҟа ҳшеицу ҳцап. Ақыҭаҿы зегь реиҳа иахьыҳаракыроу аҭыԥ Реҷ абаа ауп. Уи ахьыҟоу аҳаблагьы Ареҷ ҳәа иашьҭоуп. Ақыҭантәи уахь 10-15 минуҭ рыла унеиуеит. Амш аныбзиоу амашьына хәыҷгьы халоит, аха ақәа анауа, ихҵәырахоит аҟынтә, аныҟәара уадаҩуп. Араҟа еиҳараӡак инхо Кәаранӡиаа, Ԥачлиаа роуп. Иахьала араҟа фҭӡак ыҟоуп. Аԥсшьаҩцәа иаҳзаауа Реҷ абаа аҿынӡа ицоит. Аҩбатәи абаа ахьгылоу аҭыԥ ахь даҽа 3-4 километр уцароуп аҟынтәи, уамак азҿлымҳара амам. Ари абаа инагӡаны иҭҵааӡам. Ирҳәоит, 8-тәи, 10-тәи ашәышықәсақәа ирыҵаркуеит ҳәа. Асовет аамҭазы араҟа зны адгьыл шыржуаз, анышәаԥшь иалхыз аӡымҩангагақәа рԥыхьашәеит. Урҭ араҟа ахархәара анрымаз ҳәа аҭоурых аҿы иаарԥшу аамҭа абжьаратәи, 8-тәи, 10-тәи ашәышықәсақәа роуп. Ари абааш аҭыӡқәа руак аҿы ацәашьҭыԥқәа уԥылоит, иҟалап араҟа ауааԥсыра аныҳәарақәа мҩаԥыргозар. Абааш ахахьы ҳахәнарц ҳаӡбеит, амҩахәасҭа хәыҷ ҳанылан ҳҿынаҳхеит. Реҷ абаа аӷа иҽацәыхьчара ҵакыс иаман, аӷа дшааигәахоз анырбалак, ахыцәқәаҿы амца еиқәырҵон, уи иалаз зегьы ргәы рҽанырҵон. Абааш ахаҿынтәи ақыҭа зегь ҳахәаԥшыртә алшара ҳауеит. Анаҩс ҳхы ҳархеит ақыҭа ахада ишҟа. Ақыҭа аԥсҭазаара аиӷьтәразы, иара илшара зеиԥшроу аилкааразы. Џьансыхә Владимир-иԥа, шәара ақыҭа аиҳабыс шәыҟоуижьҭеи шаҟа шықәса ҵуеи? Август азы ҳазҟарҵеит, уанӡа Игор ҳәа дыҟан, гәаҟ Арманиа, уи дыԥсит, нас ҳазҟарҵеит Кавас. Еилаҳкаар ҳҭахуп шәара хаҭала ақыҭараҿы шәнапы злакеи? Сара сыҩнаҭоума? Аиеи. Ҳара иҳамоу арахә сымоуп сара, арахә, нас, иахьӡу араса, абас абри азы ҳагагьы. Араса шаҟа шьып шәымеи? Ну, зегь шьапы сымоуп араса. Да. Аха сынтәа маҷын, имаҷны иҟалеит, нас, качествогьы башоуп сынтәа. Арахә атәы ҳҳәозар? Арахә ҳамоуп, ашәқәа сымоуп, акамбашьқәа сымоуп, арахә ҳамоуп, да. Рацәаны жәохә аб. Ари аҳаҭоуп, ари аџьма ацәа иалахәуп. Ара ҳара октиабр азы ахш ҭаҳҭәоит. Ахш нас адәы еиԥш, ахаҷа еиԥш ҟалоит. Аҳаҭа ашәа, ачаҩыр ҳәа иашьҭоуп ԥсышәала, ачаҩыроуп. Ари ачаҩыр ҳәа ашә алҵуа, ахаҿа еиԥш. Иара абра ишԥаҭашәҭәо иши? Арахь иҭаҳҭәоит ҳара. Нас шаҟа аамҭа араҟа иҭеи? Ҩымз усгьы аҭахуп. Ну, декабрь азы имоуп, имоуп. Шәахәаԥш, зны ахш ҭашәҭәоит, ус ама? Ашәгьы ҟәыҷны ҭаҳҵоит, ашәгьы ҭаҳҵоит. Нас ахаҿа еиԥш алоуп, ачаҩыр ҳәа иазу ԥсышәала ачаҩыроуп ари. Ачаҩыр ҳәа иашьҭоуп. Ҳадуцәа аарҵон абри. А иара хаҭа иҳәап, шәа шәымацара иҟашәҵама, мамзаргьы? Абриу? Ари са иаҳсит, да, са иаҳсит сымаҵ. А шаҟа аамҭа нҵырас иамоу иара? Иара ҩышықәса, ҩышықәса бзиоуп. Да. Еиҭа шықәса, сынтәа иҭасҵоит ари, даҽа шықәсык еиҭа ибзиоуп ари. Ақыҭараҿы инхо ауааԥсыра рхыԥхьаӡара абанӡанаӡо? 200 ҭыӡ раанӡа иҟоуп, 200. Урҭгьы иҳәап арахә аӡара рнапы алакума, ма изҿи? Арахә изҿуп, нас џьоукы аҿар ицахьеит Пицунда, Риҵа зегьы уахь аус руеит дара. Аԥхын ицоит, ма стройкақәа ицоит, уа аус руеит. Ԥсшьаҩцәа шәқыҭа иаҭаауоума? Ааи, ааи, ҳҿы иныҟәаӡам ԥсшьаҩцәа. Ишәымаӡам? Ааи, ааи, ԥсшьаҩцәа ныҟәаӡам ҳҿы. Ақыҭараҿы проблемақәас иҟеи? Апроблемас ҳара иҳамоу, абыржәы ҳаглава Тҟәарчал Шалодиевич адәны ҳаиҭеит, ара адәны амҩа аҵара иалагеит, лассы иалагоит, иҟалоит. Амҩа проблемас ҳамоу. Амҩа анаҩс аӡы аҭагылазаашьа, аӡы ҳамоуп, аӡы ыҟоуп, аӡы ыҟоуп ҳҿы. Самотекала уахь хыхьынтәи иаауеит, аӡы ҳамоуп. Вообще зегьы рымоуп аӡы ара, ақыҭаҿы аӡы азыҳәан проблема ҳамаӡам ара. Ақыҭаҿы автобус бжьоума? Автобус бжьоуп, Галҟагьы бжьоуп, Тҟәарчалҟагьы бжьоуп, Аҟәагьы бжьоуп. Ақыҭа аҩныҵҟа иаҳҳәап, ахәыҷқәа ашкол ахь иназго, хара инхо ахәыҷқәа ашкол ахь инеиртә еиԥш. Ажьынҭа автобус инхало, уи ала ихалоит ахәыҷқәа, уигьы проблема ҳамаӡам. Аус саур, ара, ну, саргьы амашьына соуп, уи ара аҷкәынгьы амашьына имоуп, иныҟәигоит уи ала. Ныҟәыргоит, ара амашьынақәа ыҟоуп ақыҭаҿы. Адырраҭара ахыркәшамҭаз сшәызҵаар сҭахуп, иарбан қыҭоу анаҩстәи адырраҭараҿы ижәбар ишәҭаху? Ну, Река ақыҭа ҟашәҵа. Избан иҳәап убри ақыҭа еиҳа изалышәхыз? Избанзар, аԥсуа поетқәа уахьынтәи, ну, уахь, ну, Река ароуп зегьы почти иҟақәоу, Река ақыҭа бзиоуп, ԥсуа қыҭоуп, ну, уи азыҳәан. Бзиоуп, шәгәаҳәара наҳагӡоит. Иҭабуп идуӡӡаны аиҿцәажәаразы. Бзиараз, ҭабуп. Ҳтелехәаԥшцәа, иахьа ҳҭыхратә гәыԥ аус ҳуан Тҟәарчал араион Чхәарҭал ақыҭаҿы. Мышктәи ҳныҟәара иҭагӡаны ишәҳарбеит аратәи ауааԥсыра рыԥсҭазаашьа. Ишәҳардырит рыпроблемақәа, аха уажәшьҭа иаамҭоуп ҳдырраҭара ахыркәшара. Аԥсы ҭоуп ҳара ҳхәышҭаара.